Ya. Kembali lagi ke toko Starmon CCTV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita lanjutkan video kali ini, kita lagi unboxing mesin PS3 HDD 500 GB ya. Ini. Kedua 320. Kalau yang ini PS3-nya yang Sony, dia versinya Multiman. Dia punya seri yang lebih bagus, seri 2500 ini. Nah, ini dia punya ada stick 2, dilengkapi dengan kabel strom. Ini perlengkapan kabel-kabelnya, colokan HDMI juga ada, kabel cas juga ada ini. Dan serinya ini tipenya yang 500 GB ini sudah full game. Jadi bagi yang ada yang berminat silakan hubungi bagian admin kami, telepon langsung di bagian atas 082 113 251 900, yang WA di bawah ya 081 355 485 765. Bagian bawahnya ini nih bagian belakangnya serinya, kalau mau lihat ini nih bagian bawahnya, bagian belakangnya ini serinya 2500 ya. Ini nih. Ya udah, oke. Baik, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditunggu video lagi berikutnya.